Katek jugo yang nengok kau seksi dak? Pake celano panjang. Dak bebaju dak apo-apo. Dah, dah nyampe. Kebon nak seksi-seksi nian pake celano pendek, karuan. Kamu nih. Hah? Jangan kau ukur sana be sekalian, nah. Saya jalan. Siapa? Dah, dah. Sak, yang mana, Sak? Sak lagi. Galo-galo tu. Sikok-sikok. Dul, sanget. Naiklah. Buang sampahnyo. Padahal ujung kaitan tu besi tu, padahal. Op, op, op. Dah, jalan. Depannya lah ketahan nih. Cepet dikit tapi nariknya.